am y cyflwyniad. A croeso mawr i'r cyflwyniad yma ar Fuchedd Cybi Sant sy'n cael ei alw yn Splendor Wallie yn y testun dan sylw. Felly, mewn ffordd eironig braidd, rydyn ni'r canoloesegwyr yn aml yn ymddiddori fwyaf mewn darganfyddiadau newydd. Mae llawer ohonyn nhw wedi bod dros y canrifoedd diwetha, ac mae gyda ni hen ddigon o enghreifftiau o'r darganfyddiadau diddorol Cymraeg. Beth am lawysgrif Hydref, enghraifft fan hyn, ffynhonnell bwysicaf barddoniaeth beirdd y tywysogion, a ddarganfuwyd mewn wardrob ym 1910. Ac mae enghreifftiau llawer mwy diweddar hefyd, nifer ohonyn nhw yn gysylltiedig â'r gwaith gwych sy'n mynd yn ei flaen ar y repertory of Welsh manuscripts yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru a'r Ganolfan Uwchfryddiau Celtaidd. Gwelwn ni fan hyn archifdy Swydd Northampton Efaig 7, y darganfuwyd i bod yn un o lawysgrifau cost Sir Siôn Pris, sy'n cynnwys nifer o destunau diddorol a phwysig. Ac felly dyma droi yn sylw at destun y cyflwyniad hwn, sef llawysgrif Yale, Llyfrgell Bain Osborne FB 229. Llawysgrif oedd eisoes mewn Llyfrgell Ymchwil ac oedd wedi cael ei chatalogio'n rhannol, ond nad oedd ysgolheigion wedi sylwi arni. Mae'n llawysgrif dair-ieithog o hanner cyntaf yr ail ganrif ar 15 sy'n gasgliad o fucheddau seintiau Brythonaidd. Rwyf wedi siarad am y llawysgrif hon o'r blaen, ond ers hynny mae Gruffydd Antur wedi gwneud darganfyddiad pwysig iawn, sef mae Robert Davies yr ail o Wisanes Shir y Flint oedd y ysgrifydd. Mae hyn yn arwyddocaol am sawl reswm. Mae'n dangos mae gwaith un dyn yn gweithio dros amser i'w llawysgrif Yale, yn hytrach na gwaith sawl ysgrifydd fel tybiais i yn wreiddio. Roedd Robert Davies yn feistr ar sawl llaw, ac mae'r amrywiaeth fel ni yn llawysgrif Yale hefyd i'w chael mewn llawysgrifau eraill o'i eiddo. Mae'r darganfyddiad yn bwysig o ran dealltwriaeth o deulu gwasanaeth, gan ei fod yn amlygu tueddiadau Catholig y teulu, yn enwedig gan fod y llawysgrif yn cynnwys gwaith Catholig diweddar yn ogystal â deunydd canoloesol. Heddiw byddai'n canolbwyntio ar fuchedd olaf i Robert Davies i chopio yn y llawysgrif, sef Fuchedd Cybi. Dyma fersiwn unigryw o'r fuchedd neu vita Ladin hon, sy'n cynnwys manylion sydd ddim i'w cael fel arall, gan gynnwys taith Cybi i Rufain, sôn am sefydlu eglwys yn Herniw, a gwyddiau unigryw a sylweddol ar y diwedd. Roedd dwy fuchedd Cybi eisoes yn hysbys i ni o lawysgrif Cotton A14, ac mae cysylltiad rhwng buchedd Yale a bucheddau Cybi yn llawysgrif Vespasian, ond maen nhw'n wahanol iawn mewn sawl ffordd. Lle mae'r bucheddau'n cytuno, maen nhw'n portreadu Cybi fel sant o deulu pwysig yng Ngherniw. Mae'n dod yn ddysgedig yn yr sgrythyr a phenderfynu gadael trefi dad i fynd ar Bererindod. Mae Cybi yn cael ei gysegru'n esgob gan Ilar esgob Poitiers, cyn iddo ddychwelyd adre i Gerniw. Yn fuan wedyn, mae'n mynd tua'r gogledd gan gyrraedd yn went a sefydlu eglwysi yma, gweithio gwrthwynebiad y brenin Hydelig. Wedi aros yn Hyddewi, mae Cybi yn teithio i Iwerddon ac yn cyrraedd Aran, cyn gorfod ymadael y sawl ynys wedi ymgyprys am meidwy lleol. Mae Cybi yn cyrraedd yn ôl yng Nghymru drwy wyrth Duw, sy'n hollti craig fawr i greu llwybr a gyfri gwch. Wedyn yn dilyn anghytundeb rhwng Cybi a Maelgwn Gwynedd, mae'r brenin hwnnw'n ildio iddo ynys Cybi, lle mae'n sefydlu brif eglwys Caerdydd cyn i Cybi farw'n hen ddyn. Gwelwn ni felly fod y ddisgrifiad gawni o Cybi yn y testunau yn ymdebygu i lawer o fucheddau seintiau Cymru. Roedd y rhan fwyaf ohonyn nhw wedi cael eu cyfansoddi yn Lladin tua diwedd yr 11 ganrif ar 10 ac yn y 10 ganrif. Nawr, roedd wedi trafod y testun hwn o'r blaen, ond oedd ni ddim wir yn gallu gwneud llawer mwy na thynnu sylw ato, a dweud, wel, dyma destun ddiddorol. Ond heddiw hoffwn ni allu roi fy marn ar rai agweddau pwysig ar y testun. Yn benodol, byddai'n ceisio ateb y cwestiynau canlynol. Pryd cyfansoddwyd fersiwn Yale o'r fuchedd, ble cyfansoddwyd fersiwn Yale o'r fuchedd, a beth yw'r berthynas rhwng buchedd Cybi yn llawysgrif Yale a bucheddau Cybi yn llawysgrif Vespasian. Ac i wneud y cyflwyniad hwn yn haws i ddilyn, dyma ragolwg o thema sy'n dangos beth dwi'n meddwl. Ddoi yn ôl at hyn, ond yn y bôn rydyn ni'n gweld bod dwy gangen i ddatblygiad y buchedd.
Un yn cynnwys y ddwy fichedd o lawysgrif Vespasian a'r llall yn cynnwys fichedd Yale. Nawr, mae Cybi'n weddol lwcus bod gyda fe ddwy fichedd yn goroesi yn ogystal â bichedd Yale. Ond dyw'r testunau o lawysgrif Vespasian ddim wastad wedi bod yn boblogaidd iawn. Enghraifft, ni'n gweld y fichedd gyntaf fan hyn. Na i adlu chi ddarllen adolygiad y canon Gilbert Doble, oedd yn arbenigwr ar seintiau Cernyw. Roedd cwlt Cybi yn gryf yn Hernyw yn ogystal â Chymru. Ond gweithaf yr adolygiad negyddol yma, mae Doble yn cyfaddau bod ambell fanylun diddorol i'w gael yn y bicheddau, felly edrychwn ni arnyn nhw nawr. Dyma ficheddau Vespasian felly ar ben y sleid. Yn ei hunig lawysgrif, sef Cotton Vespasian a 14, y casgliad pwysicaf o ficheddau seintiau Cymru. Cafodd y llawysgrif hon ei chypio yn priordy Trybynwy tua'r flwyddyn 1200, ac felly mae'n gasgliad o ddwyren Cymru, gyda thuedd i ganolbwyntio ar seintiau'r ardal honno. Mae'n anarferol i'r llawysgrif gynnwys 2 fersiwn o fichedd o'r un sant. Ar ben hynny, mae'n rhyfedd bod y 2 fersiwn hyn wedi'u cadw yma, gan bod nhw mor debyg i'w gilydd. Maen nhw'n cynnwys bron yn ddieithriad yr un digwyddiadau yn yr un drefn, fel mae golygiad cyfochrog Wade Evans yn ei ddangos. Y gwahaniaeth amlycaf rhwng y ddwy fichedd yw'r arddull. Tra bod arddull bichedd 1 yn arbennig o lim y syml, ymhyfryda bichedd 2 mewn arddull flodeuog gyda llawer o eiriau Groegaidd. Mae ysgolheigion yn tueddu i gredu bod bichedd 2 yn ffurf ddiweddarach ar y bichedd na bichedd 1, a bod arddull bichedd 1 yr arddull syml yn agosach at arddull y bichedd wreiddiol. Dyna awgrymodd Wade Evans oedd yn gweld bichedd 2 fel copi cabaledig o fichedd 1. Nath Ioan y Tynmych greu talfyriad o'r bicheddau yn y 14eg ganrif ar 10, sy'n llawer agosach i bichedd 1 ar y cyfan, ond sydd hefyd yn cynnwys cyfatebiaethau arwyddocaol a bichedd 2 yn ei hanner cyntaf. Yn ddiweddar, mae Dr Angela Kinney wedi gwneud llawer o waith pwysig ar y bicheddau o lawysgrif Vespasian. Yn benodol, dangosodd hi fod bichedd 1 a bichedd 2 yn gwneud defnydd helaeth o ffynonellau allanol yn y benod olaf. Mae'n ddangos bod y ddwy fichedd yn tynnu ar homily 13 o'r casgliad canoloesol cynnar sy'n cael ei adnabod fel Catechèse Celtique. Mae rhan fwyaf o lawer o benod 20 o bichedd 1 yn cael ei thynnu o'r ffynhonnell hon. Tra bod bichedd 2 yn ei dyfynnu ychydig yn llai heleth. Ond mae'r un benod o bichedd 2 hefyd yn tynnu ar segwent gan Adam o San Victor, a fi farw tu'r flwyddyn 1146. Mae hyn yn arwyddocaol gan bod bichedd 2 yn defnyddio ffynhonnell mor ddiweddar yn deillio o'r 18fed ganrif, ac felly'n debygol o fod yn ychwanegiad ddiweddar. Felly, at ei gilydd, 2 fersiwn tebyg iawn i'w gilydd sydd yma. Maen nhw'n cynnwys nifer o nodweddion anarferol, gan gynnwys ach Cybi, lle mae Erbyn yn fab i Geraint, yn lle bod Geraint yn fab i Erbyn, fel bod ni'n disgo. Mae hyn yn debygol o fod yn gamgymeriad, ac rwy'n ddiolchgar i'r Dr Ben Gai yn rannu arbenigedd ar y pwnc yma gyda fi. Ac felly mae hyn yn awgrymu eto bod y bicheddau yn disgyn o'r un gangen o'r stem acrodigwm, am ei bod nhw'n rannu camgymeriad. Ond mae'r testunau yn dal i ddatblygu, y leia yn achos biched 2 gyda'i defnydd o ffynhonnell ddiweddar. Ond yn fy marn i, dyw biched 2 ddim wedi selio'n syml am biched 1, a byddai'n mynd ymlaen i drafod hynny. Felly, cyn ceisio sefydlu sut perthynas sydd rhwng bichedd Yale a'r bicheddau hyn, byddai'n gosod allan mewn rhagor o fanylder sut mae bichedd Yale yn wahanol, a byddai'n rhannu'r gwahaniaethau hyn yn grwpiau. Felly, yn gyntaf, mae gwahaniaethau esgobol. Mae Cybi yn cael ei alw yn esgob yn llawer amlach ym Michedd Yale nag ym Micheddau Vespasian. Felly, dyma dabl yn nodi'r geiriau sy'n cael ei defnyddio am esgob ym Michedd Yale, sef Episcopus, Pontifex a Praesol. Mae Episcopus i'w gael unwaith ym mhob bichedd, ond mwy diddorol yw sefyllfa Pontifex a Praesol. Mae Pontifex ar ansoddau'r Pontificalis yn cael ei defnyddio 6 gwaith ym Michedd Yale, a fel arfer does dim byd cyfatebol ym Micheddau Vespasian. Mae Praesol yn cael ei ddefnyddio 7 gwaith, ac yn arbennig o aml wrth drafod sefydlu eglwys Caerdydd. Ym mhob achos, does dim gair esgobol cyfatebol ym Micheddau Vespasian. O edrych ar enghraifft benodol ar waelod y sleid,
Rydyn ni'n gweld sut mae hyn yn effeithio ar y testun. Felly dyma pryd mae meilgion yn ildio ynys Cybi i Gybi, tua diwedd y Fuchedd. Ond gan i'r brenin weld hyn, rhoddodd o'r ynys rhag ddywededig drwy ewyllus Duw, a rhoddodd statws sedd ysgobol i'r ddinas am byth. Yn yr hon y sefydlodd yr esgob sancteiriaf eglwys fawr. Felly mae'n bwysig nad yw Buchedd yn pwysleisio bod Cybi'n esgob yn unig, ond hefyd bod Caerdydd yn eglwys esgobol. Mae'n sedes pontificalis. Dyw'r geiriau esgobol yma ddim i'w cael yn y rhan hon o Fuchedd Vespasian, bod nhw'n disgrifio'r un digwyddiadau. Felly gwelwn ni am ryw reswm neu gilydd bwyslais unigryw ar statws esgobol Cybi a Caerdydd ym Fuchedd. Buchedd yn unig sy'n gymharu Cybi a Martin o Toch ym mhenod 15. Mae hyn yn dod ar ôl i Dduw gyflawni gwyrth ar gyfer Cybi trwy rannu'r graig ar y môr a chynnig llwybr diogel i'w gwch. Rhan o Dduw fain o faint rhyfeddol yn ddwy ran oherwydd ei weddi, ac felly creodd ffordd wirthiol y gyfer y cwch bach am ddengys hyd heddiw i olwg pobl. Dyma wyrth rhyfeddol a all fod yn ail i rai Martin Sant, oherwydd hyn rydym yn barnu y dylid galw'r gŵr hwn yn ail Martin. Mae'r gymhariaeth yn gwneud synwyr yma gan fod traddodiadau bod Martin yn achub pobl rhag boddi, fel mae Cybi yn gwneud yma trwy gymorth Duw. Ond fel mae Dr Jenny Day wedi trafod yn ddiweddar, mae Martin hefyd yn enwog fel esgob, ac mae'r gymhariaeth yn cryfhau eto y portread o Cybi fel esgob delfrydol. Rwy'n credu bod y cyd-destun yma yn berthnasol i elfen unigryw fwyaf Buchedd, sef taith Cybi i Rhufain, sydd ddim yn digwydd o gwbl ym Fuchedd Vespasian. Yn Rhufain, mae Duw yn cyflawni gwyrth trwy Cybi wrth symud maen oedd yn rwystro pobl rhag dod i mewn i eglwys Pedr yno. Mae'r pab wrth reswm yn llawn edmygedd. Pan welsai'r arglwydd pab y maen, gyfynodd gyda llawer o ombiliau wrth y dyn y ddisgleiriau gwirthiau, a fydde'n derbyn rheolaeth dros sedd apostolaeth, a fydde'n fodlon dod yn esgob felly. Gan farnu bod dyn sy'n disgleirio gyda chymaint o rym gwirthiol yn deilwng o'r anrhydedd. Felly mae'r pab yma yn gofyn i Cybi ddod yn esgob. Mae hyn cyn i Cybi gwrdd y ila o Poitiers. Yn y pen draw, mae Cybi'n poeni byddai'n cael ei wneud yn falch gan dyrchafiad ac yn gofyn am gyfnod i feddwl amdano cyn cael ei wisio i Gaersalem gan angel. Ar ôl dod nôl y Gaersalem ac aros gyda gilydd am 50 mlynedd, mae Cybi yn derbyn gradd esgob ganddo Felly, ym Fuchedd Vespasian, dim ond ila o Poitiers sy'n barnu bod Cybi yn deilwng o fod yn esgob. Ym Fuchedd ar y llaw arall, mae'r pab yn gwneud hynny hefyd, felly mae'n rhoi rhag o awdurdod i statws esgobol Cybi. Buchedd yr esgob Cybi, gwn ni yn llawysgrif felly, a byddai'n dod nôl at arwyddocad hynny. Patrwm arall welwn ni ym Fuchedd yw tueddu gyflwyno elfennau problematig mewn ffordd symlach gyda moesoldeb amlycach. Yn Fuchedd Vespasian, mae Cybi'n teithio i Iwerddon gan dirio yn Arran ac yn ymgyprus am meidwy o'r enw Trwth y Fintam yno. Ac rwy'n ddiolchgar i'r athro Barry Lewis yn rannu gyda fi ei waith anghyhoeddedig ar episod dirys yma. Bod Trwth y Fintam yn gwbl elyniaethus i Cybi, mae'n ymddangos bod Duw yn ei garu ac mae'n llwyddo i orfodi Cybi i adael nifer o ynysoedd. Dyw'r neges foesol ddim bob tro yn glir yma ym Fuchedd Vespasian, ond mae'n llawer ymlycach ym Fuchedd Felly, ym mhob fersiwn, mae'r meidwy yn gorfodi Cybi i adael sawl ynys, ond mae'r digwyddiadau yn cael eu cyfleu mewn ffordd wahanol iawn ym Fuchedd Ym Fuchedd Vespasian, ar ôl i Cybi gael ei lo yn ôl yn wirthiol, gwyddfia Trwth y Fintam dros yrru Cybi o'r ynys, a dyna sy'n digwydd. A mae Buchedd Vespasian yn awgrymu bod hyn yn digwydd am i Dduw garu Trwth y Fintam. Felly mae Duw fel bydda'n ffafrio Trwth y Fintam dros Cybi. Gewn ni'r un digwyddiadau yn fras yn Fuchedd ond does dim cyfeiriad gariad Duw. Yn hytrach mae'r meidwy yn gweddïo wedi arwain gan rhyw awydd. Mae'r awdur hefyd yn awyddus sy'n bwysleisio'n syth y fydd popeth yn iawn i Cybi yn y pen draw, gan ddweud ond yma clywsom bod popeth yn cydweithio daioni i'r rhai sy'n caru am amser hir. A mae'n debyg bod Duw yn gamgymeriad am deo yma
felly yn dilyn y darlleniad Beiblaidd, popeth yn iawn i'r rhai sy'n caru Duw. Dyma duedd welwn ni drwy'r Fuchedd, gyda'r awdur yn galw ar fratres carissimi a gwneud defnydd helaeth o'r gair etche i dynnu sylw at wersi moesol. Mae episod cymleth o problematig rhwng y Fintam hefyd yn llawer llai ym Fuchedd Iel, fel ei bod yn eistedd yn gyfforddus yn y bumed lith, a dwi ddim yn dominyddu'r Fuchedd fel mae ym Fuchedd Vespasian. Mae synwyr y naratif yn amlycach ym Fuchedd Iel i ni heddiw, ty beth. Mae Fuchedd Iel a Fuchedd Vespasian yn cynnwys elfennau lleol unigryw, ond mae rhai Fuchedd Iel yn gysylltiedig gyda'r gogledd orllewin a rhai Vespasian ar de ddwyren. Mae Fuchedd Iel yn cynnwys cyfieithiad Lladin o enw lleol, sef circuitus capriole, cilch yr iwrch yn Gymraeg o bosib, wrth ysgrifio'r tir mae iwrch yn redeg o gwmpas cyn dychwelyd i Cybi, ac felly'n arwain at feilgion yn ildio ynys Cybi iddo. Lwyddes i ddim i ddod o hyd i gylch yr iwrch ar ynys Cybi nac ar ynys Môn, ond dyn ni ddim yn gwybod wrth gwrs taw dyna oedd yr enw Gymraeg oedd wedi cael ei gyfieithu yma. Dyw'r elfen cilch ddim yn gyffredin mewn enwau lleoedd Gymraeg hanesyddol, ond dwi ddim yn amlwg beth arall gall circuitus fod yn ei gyfieithu. Mae Dr Glenda Carr yn darparu trafodaeth ddefnyddiol o enwau lleoedd Ynys Môn sy'n cynnwys enwau anifeiliaid, ac mae'n dod i sawl enghraifft o enwau sy'n cynnwys o'r elfen iwrch. Cefniwrch i'r gogledd o Langefni, gwely iwrch yn Rhefdorf Eirianell, craig yr iwrch neu garreg yr iwrch, sef Ynys Fechan oddi ar drwy'n Gemlyn yn ngogledd o Llewyn Ynys Môn, ac mae carw i'w gael hefyd yn Llam Carw ar arfordir ger Porth Amlwch. Ym Fuchedd Iel mae'r iwrch yn cylchu yr ynys fwyaf ar ddinas Frenhinol, ac mae meilgion yn rhoi'r ynys ar ddinas i Gybi wedyn. Rai taw enw ar ynys Cybi neu ran ohoni oedd circuitus capriole felly. Yn anffodus, nid yw'r un o'r enwau sy'n cynnwys yr elfen iwrch yn arbennig o agos i ynys Cybi. Ond maen nhw'n dangos bod y gair iwrch wedi cael ei ddefnyddio mewn nifer o enwau lleoedd yn Ynys Môn, a hynny o'r oesoedd canol ymlaen, os nad cyn hynny. Rwy'n tybio felly mae enw tebyg ar gyfer Ynys Cybi neu ran ohoni sydd wedi'i gyfieithu yma, ond i fod ar goll ers canrifoedd maith. Elfen leol i gair Gybi felly, sydd i'w chael ym Fuchedd Iel yn unig. Mae Fuchedd Iel hefyd yn cynnwys llawer mwy o fanylion am ffynon mae Cybi yn ei chodi, sydd fel arfer yn cael ei dehongli fel ffynon Gybi yn Llangybi, Sir Gaernarfon, felly eto rhagor o fanylion am y gogledd o'r Llewyn. Ym Fuchedd Vespasian ar y llaw arall, cawn fanylion unigryw am y de ddwyren, sef yr ardal mae'r llywysgrif yn dod ohoni. Ym Fuchedd Vespasian yn unig, mae Cybi yn rhoi plwch bach i eglwys Llanddyfrwyr yn y de ddwyren. Mae'r ardal yn cael ei henwi'n Edyligion, sy'n enw mwy penodol a llai hysbys na'r term Gwent mae Fuchedd Iel yn ei ddefnyddio. Mae tueddiadau lleol hefyd i'w gweld yn y disgyblion sy'n cael ei nodi yn y Fucheddau. Ym Fuchedd Iel, mae Cyngar Nawl Sant Llangefni yn cael llawer mwy o sylw yn y Fuchedd ei hun. Mae Cyngar yn cael rhagor o flaenoriaeth eto fel y disgybl cyntaf yn y rhestr o ddisgyblion, sy'n nodi primus fuit Cyngar. Ym Fuchedd Vespasian ar y llaw arall, meilog sy'n cael ei restru gyntaf o ddisgyblion Cybi. Gall hyn fod yn arwyddocaol, i fod yn nawdd Sant Llanddeilog yn Môn, Sant Deheuol yw meilog ar y cyfan. Mae'r rhestrau o ddisgyblion hefyd yn wahanol, gan fod llawer mwy o ddisgyblion yn cael eu henwi ym Fuchedd Iel. Ym Fuchedd gyntaf Vespasian ac yn Halbyriad Ioan a Tynmouth, nodir bod gan Gybi 10 ddisgybl, ac mae 4 ohonyn nhw yn cael eu henwi yn y restr yn y ddwy Fuchedd, fel y gwelwch chi fan hyn, meilog, llibio, peilan a chyngar. Ym Fuchedd Iel ar y llaw arall, mae 12 disgybl Cybi yn cael eu henwi. Mae 12 wrth gwrs yn rhif arwyddocaol, sy'n ddrych i 12 apostol Iesu ac felly'n cryfhau'r gymhariaeth rhwng Cybi a'i arglwydd. Dyma'r rhestr o ddisgyblion ym Fuchedd Iel. Cyngar oedd y cyntaf, peilan yr ail, meilog y trydydd, padarn y pedwerydd, llibio y 5, edern y 6, cennau y 7, y darwy y 8, cynfarwy y 9,
Yr hyn sy'n edrych fel megwarawg y degfed yn wir, deiniolfab yr 11 caffo y 12. Mae llawer o'r disgyblion yn nawdd seintiau eglwysi y Môn, sef cyngar, Llangefni, peilan, Llanbeilan, meilog, Llanbeilog, llibio, Llanllibio, edern, bodedern, cynfarwy, llech cynfarwy, deiniolfab, Llandaniel fab, a chaffo, Llangaffo. Ac felly dyma enghraifft arall o fanylder lleol Fuchedd Yale. Mae hyn yn debyg iawn i restr gewn ni mewn cerdd o ddyddiad ansicr, sef teulu Cybi Sant. Byddai'n darllen y gerdd allan ac rwy'n restru'r disgyblion yn y gerdd ar ddiwedd y sleid. Da oedd Gybi a'i 12 morwyr, Daniel, Mwrog, Heildeg, Cenau, Cyngar, Ardgareg, Cynfarwy, Edwarwy, Deg, Padern ag Edern, Meilog, Gwyndeg, Cyff, Caffo, Fab, Unofeg, Llibio, Peilan, Anghwaneg, trwy awr dda yw'r 30. Yr un disgyblion sydd yma, ond mae rhai o'r ffurfiau yn wahanol. Cawn llybiaw ym Fuchedd Yale am llibio yn y gerdd. A mae'n debyg bod y ffurf yn llawysgrif Yale yn ffrwyth cam ddiweddaru orgraff hun, lle tybiwyd bod dot yn sefyll am schwa a'i newid yn felly. Ffurf ddiddorol iawn yw'r hyn sy'n ymddangos fel megwarawg. Ac mae'n hawdd iawn wrth drafod copïau modern cynnar o ddeunydd canoloesol i feddwl, wel, mae'r ffurf yma mor llwgwr, does dim byd gallwn ni wneud. A dyna o'n i'n meddwl i ddechrau gyda megwarawg. O gymharu'r rhestr yn teulu Cybi Sant, byddwn ni'n disgwyl bod megwarawg yn ffurf ar Mwrog, nawdd Sant Llanfwrog y Môn. Mae'r ffurf yn ymddangos yn llwgwr fel mae'n sefyll, ond gallu fod yn gamddiweddariad o ffurf hen Gymraeg fel ni'n gweld mywarawg fan hyn. Mywarog mewn orgraff fodern, ni'n gweld llafiad hen Gymraeg ar y sleid. Yn hen Gymraeg, roedd gy i bedol yn cael ei defnyddio i sillafu w, ac roedd modd defnyddio am schwa. Fel nodes i, mae megwarawg yn restr Fuchedd Yale yn cyfateb i Mwrog yn teulu Cybi Sant. Mae'n ymddangos taw Mwrog yw ffurf enw'r sant yma ym mhob achos arall yng Nghymru. Ond fel mae Baron Gold Fisher yn nodi, mae sant Albanaidd o'r enw Morog, ffurf debyg iawn i Mwrog, a mae'n debygol iawn bod rhyw fath o gysylltiad rhwng yr enwau hyn. Yr hyn sy'n bwysig am Morog yr Alban yw bod ffurf amgen yr enw, sef Myworog, sy'n cael ei ddefnyddio yn lecrops ger Stirling. Mae'r enw wedi cael ei ddehongli fel ffurf anwes ar Ffinba. Felly o dan y dehongliad hwn, mae'r enw yn cynnwys o'r elfennau mo, bar ac og. Ac mae'r defnydd o mo dechreuol ac og terfynol yn gyffredin iawn mewn enwau anwes ar seintiau Gaeleg. Bydda mywarog yn y sillafiad yma yn ffurf hen Gymraeg gwbl ddilys ar gyfer yr enw hwn. Beth bynnag fod greiddiau'r enw, mae Fuchedd Yale yn dangos bod y ffurf hon ar enw Mwrog wedi bodoli yng Nghymru ac yn debygol o fod yn hynafol o farnu o'r orgraff hen Gymraeg na fydd wedi cael ei ddefnyddio ar ôl 1200. Mae hyn yn cryfhau'r cysylltiad rhwng y sant yn yr Alban a'r sant yng Nghymru ac yn awgrymu mai cwlt yr un unigolyn sydd yma. Ond ran y testun, rwy'n credu bod yr enghraifft yma yn arwyl y cael hefyd. Dyma gynnwys elfen hynafol yn gwbl annibynnol ar Fucheddau Vespasian. A dyma un o'r resymau pam rwy'n meddwl dyw Fuchedd Yale ddim yn ddibynnol ar Fucheddau Vespasian, ond yn hytrach yn disgyn o gangen arall o draddodiad y testun. Mae digon o dystiolaeth dros hyn. Mae Fuchedd Yale yn cynnwys o'r ach arferol, lle disgyn Geraint o erbyn, nid ddarlleniad beis erbyn fab Geraint sydd i gael y Fucheddau Vespasian. Lle'r ni'n cael yr un enwau priod y Fucheddau Vespasian a Fuchedd Yale, mae tystiolaeth o'r orgraff sillafu hefyd yn awgrymu yn gryf nad Fucheddau Vespasian oedd union sail Fuchedd Yale. Mae Fucheddau Vespasian yn cyfeirio at eglwys Llanddyfrwyr, a ni'n gallu gweld sillafiadau hen Gymraeg ar gyfer Llanddyfrwyr ar y sleid, gyfer Fuchedd 1 a Fuchedd 2. Mae'r ffurf ym Fuchedd Yale sy'n edrych fel diferwern, sy'n canddehongli ar elfen ola, wir fel gwern, hefyd yn cynnwys olion hen Gymraeg, ond ddim y rai fyddwn ni'n disgwyl os taw Vespasian yw'r ffynhonnell.
Wel ni ddefnydd yn hyn o I dot am schwa ac am I glir sydd ddim yn ffurfiau Vespasian yma. Mae'r un peth yn wir am y ffurf Edelicus sy'n wahanol I ffurf Bucheddau Vespasian, Ethelig. Hefyd, fel byddai'n trafod, mae nifer o wahaniaethau megis y canolbwynt a'r statws ysgobol yn dyfodol o fod yn gynnar ac yn awgrymu bod Buchedd Yale yn disgyn o gangen arall sydd ddim yn ddisgynydd I Bucheddau Vespasian. Felly, nid adffurf ddiweddar ar Bucheddau Vespasian sydd yn Buchedd Yale, ond beth felly yw ei perthynas. Yn benodol, a yw Buchedd Yale yn agosach at un o Bucheddau Vespasian na'r llall? Wel, dyw'r dystiolaeth ddim yn glir a dyw Buchedd Yale ddim yn amlwg yn debycach i'r naill buchedd na'r llall, gan gofio bod y ddwy fuchedd yn bennaf gwahanol o ran arddull yn hytrach na chynnwys. Mae rhai enghreifftiau o le mae Buchedd Yale yn agosach I Buchedd 1 Vespasian a Buchedd 2, gan gynnwys yr elfen yr enghreifftiau mwyaf trawiadol o gyfatebiaeth. Ond mae hefyd nifer sylweddol o enghreifftiau o agosrwydd at Buchedd 2. Enghraifft, pan mae'r brenin Edelig yn edfarhau, mae'n gofyn am ddyddiant, feiniam postulawyd yn Buchedd Yale. Ac rydyn ni'n gweld bod yn gofyn am yr un peth, gan ddefnyddio'r un gair, feiniam, yn Buchedd 2 Vespasian, ond ddim felly yn Buchedd 1. Felly hefyd, pan naw storom I fygwth Cybi ar y môr, faled y Tempestas Surrexit yn Buchedd Yale, cododd storm gref, sy'n agosach I ddarlleniad Buchedd 2, sydd hefyd yn defnyddio'r gair Surrexit, na Buchedd 1 sydd ddim yn ei ddefnyddio. O ran cyfatebiaethau bach y Buchedd Yale, mae'n weddol gyfartal rhwng Buchedd 1 a Buchedd 2. Mae tair enghraifft o gyfatebiaethau mwy sylweddol gyda Buchedd 1, ond maen nhw wedi cyfyngu I 2 brawddeg o'r fuchedd. Mae'r canlyniadau hyn yn herio'r tasliad gyffredin mae adffurf gaboledig ar y Buchedd 1 yw Buchedd 2. Gallwn ni esbonio unrhyw un o'r cyfatebiaethau rhwng Buchedd Yale a Buchedd 2 fel cyd-ddigwyddiad, ond gan bod nhw'n niferus ac yn digwydd yn y testun drwy'r I draw, dyw e ddim yn bosib I esbonio nhw I gyd fel hyn. Mae Buchedd 1 a Buchedd 2 yn debyg iawn i'w gilydd ac yn rhannu rai nodweddion anarferol, felly rhaid bod nhw'n cyd-ddisgyn o gangen penodol o'r traddodiad testunol. Fel wedais i'n barod, dyw Buchedd Yale ddim yn uniongyrchol ddibynnol ar y naill buchedd na'r llall, ac mae elfennau unigryw sy'n ymddangos yn gynnar ac yn awgrymu mae perthyn I gangen arall o Buchedd Cybi y mae Buchedd Yale, cangen oedd wedi ymwahanu yn gynharach na ffurfio testunau Vespasian. Mae'r gymhariaeth yma yn darparu ragor o dystiolaeth dros hyn. Fydde ddim modd seilio Buchedd Yale ar Buchedd 1 na Buchedd 2, neu hyd yn oed I cynseiliau uniongyrchol a chael y cyfatebiaethau rydyn ni'n ei gweld fan hyn. Yr unig esboniad tebygol yw bod Buchedd Yale yn disgyn yn y pen draw o fersiwn o'r testun oedd yn gynharach na'r hyn sydd yn Vespasian. Roedd y fersiwn hwn yn cynnwys rhai o nodweddion o Buchedd 1 a rhai o Buchedd 2. Mae'n ymddangos yn anhebygol iawn bod Buchedd Yale yn ffrwythawdur diweddarach gyda mynediad at y ddwy buchedd a ddywisodd gymysgu elfennau o Buchedd 1 a Buchedd 2 o ystyried ffactorau megis orgraff, arach a'r deunydd annibynnol cynnar. Mae hyn yn newid yn ddehongliad o ddatblygiad Buchedd Cybi rhyw raddau, yn hytrach na gweld Buchedd 1 fel y fersiwn gwreiddiol I bob pwrpas a Buchedd 2 fel adffurf fwy llenyddol ohoni, rhaid casglu nad yw Buchedd 1 na Buchedd 2 yn cynrychioli'r buchedd wreiddiol yn llwyr. Mae'r ddwy wedi newid. Gan fod y cyfatebiaethau rhwng Buchedd 1 a Buchedd Yale ychydig yn fwy sylweddol, gallwn ni gasglu bod Buchedd 1 rhywfaint yn agosach at fersiwn cynharach o'r buchedd, ond does dim modd profi hynny I sicrwydd. Mae Bucheddau Vespasian yn cynrychioli un gangen o draddodiad testunol Buchedd Cybi, felly, ac mae Buchedd Yale yn cynrychioli cangen arall. Yn yr achosion lle maen nhw'n wahanol, pa fersiwn sy'n debygol o fod yn gynharach neu'n agosach at y buchedd wreiddiol. Nawr, mae Cofn Vespasian A14 dros 400 mlynedd yn hŷn na llywysgrif Yale, sy'n bwynt amlwg o blaid Bucheddau Vespasian. Ond, mae'n ymddangos bod dwy Buchedd Vespasian wedi datblygu oddi wrth fersiwn cynharach ac yn cynnwys elfennau all fod yn weddol ddiweddar. Rhaid ystyried pob achos yn unigol felly. Mewn rhai achosion, mae'n haws esbonio'r gwahaniaeth os taw fersiwn Vespasian yw'r fersiwn cynharach.
Wrth gymharu anturiaethau Cybi yn Iwerddon yn y gwahanol ficheddau, enghraifft, gallwn ni esbonio'r newidiadau Fuchedd Yale fel ymgais i wneud y stori yn haws i ddeall ac i bortreadu Cybi mewn ffordd fwy delfrydol. O ystyried mae digon amwys yw'r portread ohono fe yn yr episod hwn ym Fucheddau Vespasian. Mae'r cyfeiriad cryno Cybi yn cael ei symud o lawer o leoedd eraill gan y meidwy ym Fuchedd Yale yn awgrymu falle bod deunydd cynharach yn cael ei leihau yma. Mae'n ymddangos hefyd fod leia un enghraifft o gamddeall yn y stori ym Fuchedd Yale, wrth i enw'r meidwy, Trwff y Ffintam, gael ei rannu yn ddau enw, ac i Ffinwan ddod yn enw Abad, bod yr N ar ddiwedd Ffinwan yn debygol o fod yn hyn na'r M ar ddiwedd Ffintam. Llawer anos byddai esbonio pam byddai'r stori fel y mai ym Fuchedd Yale yn cael ei newid o fewn traddodiad Fuchedd Cybi i'r hyn rydyn ni'n gael ym Fucheddau Vespasian, gyda phortread llai delfrydol o Cybi. Fel byddai'n trafod, mae'n debygol bod y pwyslais ar statws esgobol Cybi a Caerdydd ym Fuchedd Yale yn gynnar, ond eto mae'n ymddangos yn haws i esbonio fel ychwanegiad yn hytrach na rhywbeth gwreiddiol a gafodd ei ddyleu ym Fucheddau Vespasian. Ond os o frawd i'r amddadlau bod gan Caerdydd statws esgobol, gallwn ni weld cymhelliant cryf dros gynyddu'r pwyslais ar hwnnw yn y Fuchedd. Dwi ddim mor hawdd gweld pam bydda awdur yn mynd i'r holl ymdrech o dynnu'r cyfeiriadau esgobol niferus gewni ym Fuchedd Yale, yn enwedig o ystyried mae Vita Sancti Cybi Episcopi yw teitl 2 Fuchedd Vespasian, sy'n dangos doedd awduron y testunau hynny ddim yn ceisio dyleu statws esgobol Cybi. Felly hefyd gallwn ni weld y daith i Rhufain fel ychwanegiad diweddarach, o ystyried bod hi'n cynyddu statws Cybi fel esgob wrth iddo gael 2 gynnig o gael ei urddo yn lle 1. Ar y llaw arall, os oedd awdur y Fuchedd mewn rhyw ffordd neu gilydd yn tynnu ar draddodiadau sant arall o'r enw Pwpeus, fel mae Dobl a Barry Lewis yn awgrymu, mae'n ddiddorol nodi bod y sant hwnnw hefyd yn mynd i Rhufain, sy'n codi'r posibilrwydd bod y daith i Rhufain yn rhan o'r Fuchedd wreiddiol. Felly, dwi ddim bob tro yn glir pa elfennau sy'n ddiweddarach. Mae'n arbennig o wir am rai elfennau eraill, megis episod disgybl caffo, yr ymdriniaeth ar ddisgyblion, elfennau lleol, gogleddol neu ddeheuol, a gweithgarwch Cybi yn Herniw. I'r graddau bod sicrwydd y gwbl, mae'n ymddangos taw Fucheddau Vespasian sy'n cadw fersiwn cynharach o'r Fuchedd ar y cyfan. Ond mewn llawer o achosion, does dim modd gwybod ai'r hyn sydd gyda ni ym Fuchedd Yale neu'r hyn sydd gyda ni ym Fucheddau Vespasian ddaeth gyntaf. Yn achos erbyn fab Geraint, enghraifft, mae'n debygol iawn mae Yale sy'n cynnwys y darlleniad cynharach a bod Cangen Vespasian yn cynnwys camgymeriad. Wrth gwrs, gall fod Fuchedd Yale wedi cywiro camgymeriad Vespasian yn annibynnol. Felly, dwi wedi awgrymu bod rhai elfennau megis y pwyslais ar statws esgobol yn debygol o fod yn ychwanegiadau cynnar ym Fuchedd Yale. Ac wrth lwc, mae gyda ni fodel ar gyfer y fath o broses all fod wedi digwydd yma ym Fucheddau teilo sant. Mae un fersiwn o Fuchedd teilo sy'n cael ei briodoli i frawd Wrban, esgob Llandaf, yn Cotton Vespasian A14, a fersiwn arall mwy estynedig yn llyfr Llandaf. Mae ystolheigion yn tueddu cytuno mae fersiwn Vespasian sy'n agosach at y gwreiddiol, a bod fersiwn llyfr Llandaf wedi ychwanegu deunydd newydd mwyn hybu eglwys Llandaf. Yn wir, ni'n gweld cyfatebiaethau trawiadol a Fuchedd Yale. Mae pwyslais ychwanegol ar deilo fel archesgob Llandaf ac ar gysylltiadau arbennig teilo ar eglwys honno. Felly, rydyn ni'n gweld yma ymgais debyg i gryfhau breintiau esgobol neu archesgobol eglwys benodol. Mae yna hefyd ddisgrifiad newydd o daith teilo i Lydaw, lle mae'n dod yn esgob dol. Mae Fuchedd teilo o lyfr Llandaf yn gymhariaeth bwysig am sawl reswm felly. Mae'n dangos bod y fath newidiadau yn gallu ddigwydd yn gynnar ac yn weddol fuan ar ôl cyfansoddiad y Fuchedd. Mae'n debyg i Fuchedd teilo gael ei chyfansoddi yn ystod esgobaeth Wrban, os yw'r priodoliad i'w frawd yn gywir, sef y cyfnod rhwng 1117 ac 1134.
Mae'n rhaid bod fersiwn llyfr Llandaf wedi greu cyn copio'r llawysgrif honno tua ail chwarter y 16eg ganrif, ac felly mae'r newidiadau hyn yn cael eu cyflwyno yn y blynyddoedd bron yn syth ar ôl y cyfansoddiad gwreiddiol. Mae'r gymhariaeth hefyd yn bwysig am fod y fersiwn newydd wedi cael ei greu yn yr un lleoliad a'r fersiwn wreiddiol yn ôl pob tebyg, sef Llandaf. Dyw'r ffaith bod y fersiwn newydd yn pwysleisio hawliau Llandaf ddim yn meddwl nad yw'r fersiwn gwreiddiol yn dod o Llandaf hefyd, gwahaniaeth mewn canolbwynt sydd yma. Felly hefyd yn achos Fuchedd Cybi. Dyw bydolaeth fersiwn o'r Fuchedd sy'n canolbwyntio'n arbennig ar Caerdydd ddim yn meddwl na chyfansoddwyd y Fuchedd wreiddiol yn Caerdydd. Yn hytrach, gwelodd rhywun gyfle neu angen i bwysleisio'r hawliau hyn ymhellach yna gwneud yn y Fuchedd wreiddiol. Cyn i mi drafod arwyddocad hyn o gyfydyddiad fersiwn llawysgrif Yale o'r Fuchedd, trwn ni'n gyntaf at leoliad y cyfansoddi. Mae canolbaint arbennig Fuchedd Yale ar Gaergybi yn amlwg o edrych ar y testun ei hun ac o'i gymharu a Fuchedd Vespasian. Mae'n debyg dylwn ni leoli cyfansoddiad y fersiwn yma i Caergybi ar y seiliau canlynol. Mae'n rhoi pwyslais ar statws esgobol Cybi a Caergybi ac yn rhoi sylw helaeth i ddigwyddiadau yng Nghaergybi. Mae'n cynnwys defnydd unigryw o enw lleol i Gaergybi, sef Circuitous Capriolet. Mae'r Fuchedd yn cynnwys elfennau fydd yn gweddu eglwys golegol o genoniaid fel Caergybi. Mae dyfyniad penodol yn cael ei ddefnyddio pwy nhw'n laboret nhw'n manducet, boedir hwn na lafurio beidio y bwyta, oedd yn cael ei ddefnyddio weithiau wrth sôn am docio tal canoniaid absennol. Mae'n cynnwys disgrifiad manylach o ffynon Gybi yn y gogledd orllewin, Llangybi Sir Gaernarfon yn ôl pob tebyg. Mae rhestr o ddisgyblion yno, lle mae'r gan y rhan fwyaf ohonyn nhw gysylltiadau cryf ac Ynys Môn, ac mae chydig yn llai o sylw i ambell beth yn y de ddwyren. Gallu wneud achos cryf dros leoli cyfansoddiad y Fuchedd wreiddiol yng Nghaergybi hefyd. Dyma eglwys bwysicaf Cybi ac mae Caergybi yn cael llawer o sylw ar ddiwedd Fuchedd Vespasian hefyd. Gall fod yr awdur gwreiddiol wedi ysgrifennu yng Nghaergybi gan ddefnyddio deunydd o ardaloedd eraill hefyd megis Llangybi Sir Fynwy. O ystyried y holl bwyntiau o'i blaid, gallwn ni fod yn fwy hyderus eto mae Caergybi oedd lleoliad creu fersiwn llawysgrif Yale o'r Fuchedd. Os oedd yr awdur neu awduron yn ysgrifennu yng Nghaergybi, gallwn ni ddefnyddio hanes eglwys Cybi yno i geisio sefydlu pryd bydd yn fwyaf tebygol i'r gwaith gael ei wneud. Hen glas oedd eglwys Caergybi, sef y math o eglwys oedd yn gyffredin yng Nghymru cyn y conquest Normanaidd, ac oedd yn cael ei gysylltu â theulu neu deuluoedd penodol. Falle taw Llanbadarn Fawr yw'r enghraifft enwocaf o glas, lle bu'r eglwys yn gartref i deulu dawnus o'r Esgob Silien yn niwedd y 10fed ganrif a dechrau'r 11fed ganrif ar ddeg. Yn anffodus, mae hanes eglwys Cybi yn yr un cyfnod yn llawer mwy tywyll. Mae'r eglwys yn sefyll tu fewn i furiau hynafol Caer sy'n dyddio nôl o'r cyfnod Rhufeinig diweddar, ac mae'n rhaid bod yr eglwys o bwys sylweddol pan gawn ni'r cyfeiriad cyntaf ati yn Brit y Tywysogion yn y flwyddyn 961. Y diffeithiwyd Caergybi a Llŷn gan feibion afloi. Yn y Hagiography o'r 12fed ganrif a'i haddasiad Cymraeg, mae Gruffydd ap Cynan yn gadael arian i eglwys Caergybi, sydd yn amlwg yn eglwys bwysig, ond does dim arwydd o gwbl i bod yn eglwys esgobol. Yr un yw'r hanes yn y dogfennau dros y canrifoedd dilynol sy'n crybwyll yr eglwys. Mae'n eglwys golegol o bwys, ond does dim cyfeiriadau at ei phennaeth fel esgob, a does dim arwydd chwaith bod y eglwys wedi cael ei gweld fel eglwys esgobol, na wedi dymuno cael ei gweld felly. Fel nifer o hen glasau eraill, daeth Caergybi yn eglwys golegol oedd yn gartref i gynoniaid seciwlar. Dyn ni ddim yn gwybod pryd yn union digwyddodd hyn, ond rhaid i fod wedi digwydd erbyn y 10fed ganrif ar ddeg. Roedd cysylltiadau a theuluoedd lleol yn bwysig, ac roedden nhw'n gallu penodi canoniaid. Ond roedd gan y goron ddiddordeb hefyd, a phenodwyd nifer o weision brenhinol yn bryfostiaid o'r 10fed ganrif ar ddeg ymlaen. Mae Tony Carr yn nodi bod 7 canon yno yn 1379,
a pawb ond un a chysylltiadau lleol. Ond dros y 10 canlynol, penodwyd nifer cynyddol o gynoniad Saesnig absennol. Diddorol yn y cyswllt hwn yw'r defnydd ymchwil Yale o'r dyfyniad nes i grybwyll, cwi nhw'n laboret, nhw'n mamdwcet, gydewe i'r hwn na lyfurio, beidio a bwyta. Gall hyn gynnig beirniadaeth gynnil o'r cynoniad absennol hyn. Gweitha absenoldeb nifer o'r cynoniad a'r profostiaid, doedd Eglwys Cybi ddim yn adeilad gwag, a gall fod cymuned y cynoniad lleol wedi ffynnu. Mae Fuchedd Yale yn disgwyl cynulleidfa Gymraeg a fydda wedi deall ystyr gwen enw man Cybi. Os ydw i'n gywir i feddwl bod Fuchedd Cybi a fersiwn Yale ohoni wedi cael eu llunio yng Caerdydd, byddwn nhw'n darparu ragor o dystiolaeth dros ddiwylliant liturgiaeth cryf yno. Un o brif gasgliadau cyflwyniad hwn am fersiwn llawysgrif Yale o Fuchedd Cybi yw ei bod hi wedi cael ei newid mwyn pwysleisio statws esgobol Cybi a Caerdydd. Ac eto, bod Eglwys Cybi yn eglwys bwysig erbyn y 10fed ganrif, mae'r holl ddogfennau o'r 12fed ganrif ymlaen yn neud yn weddol glir doedd hi ddim yn eglwys esgobol. Tu allan i Fuchedd Cybi, dyn ni ddim yn gweld arwydd o ymgyrch esgobol Caerdydd. Felly pryd yn union byddai'r eglwys wedi dymuno hawlio statws esgobol. Gan does dim arwydd o ymdrech am statws esgobol yn ddiweddarach yn yr Oesoedd Canol, mae'n sylw ni'n troi at y cyfnod cynharach. Dyn ni ddim yn gwybod llawer am hanes cynnar hyn y ddaeth yn esgobaeth Bangor, ac rwy'n ddiolchgar iawn i'r Dr. Sean McGuinness yn trafod hyn gyda fi. Cyn chwarter olaf yr 11fed ganrif ar 10, dyw statws eglwys Bangor ddim yn glir o gwbl. Mae Foddw, a fi farw yn y flwyddyn 809, yn cael ei enwi fel Archiepiscopus Gwenedote Regione, neu Archesgob Gwynedd, sy'n codi'r posibilrwydd bod sawl eglwys yn cael ei ystyried yn eglwys esgobol yno. Fel mae trafodaeth fanwl Thomas Charles Edwards yn Wales and the Britons yn ei ddangos, mae tystiolaeth bod llawer mwy o esgobion ac eglwysi esgobol o wahanol fathau yn Nghymru'r Oesoedd Canol cynnar nac ar ôl dyfodiad y Normaniaid. A gall yn hawdd fod Caerdydd yn un o'r eglwysi hynny oedd ni ystyried ei hun yn eglwys esgobol. Mae'r Normaniaid yn dod i fod yn rym pwerus yn Wynedd erbyn y 1080au, gan adeiladu nifer o gestyll mewn gwahanol leoliadau yn Wynedd, gan gynnwys Aberlleiniog ym Môn ar ôl 1081. Erbyn 1092, roedd Normaniaid yn amlwg wedi dewis mai Bangor oedd yr eglwys esgobol, gan ei lydawr o'r enw Erfe gael ei gysegru'n esgob Bangor gan Archesgob Efrog yn y flwyddyn honno. Ta beth na'r cyfnod hwn, tua 1081 i 1092, rhwng dyfodiad y Normaniaid a'i dewis o Bangor fel eglwys esgobol, byddai'r amser mwyaf tebygol i Gaergybi ddymuno pwysleisio i statws esgobol. Bydd y presenoldeb y Normaniaid yn rhoi reswm i eglwys Caergybi fynegu statws uchel mewn ffordd y gallai'r Normaniaid i ddeall, ac mae'n bosib mai cwbl ansicr oedd statws Bangor cyn i'r Normaniaid i dewis. Ac felly dyma oedd cyfle i Gaergybi sefydlu ei hun fel eglwys esgobol bwerus. Allwn ni ddim dweud hyn y sicrwydd ac mae sawl posibilrwydd arall. Roedd ysgobaeth Bangor yn wag am sawl cyfnod yn y 12fed ganrif a'r 13fed ganrif ar 10. Byddai efallai wedi cynnig cyfle i eglwys arall yn yr ardal godi i statws ei hun, does dim arwydd bod hyn wedi digwydd. Opsiwn arall yw bod newidiadau yn gynharach eto ac yn dyddio i gyfnod cyn Normaniaid, pan oedd yr eglwys am ryw reswm neu gilydd am bwysleisio ei statws. Ond mae diffyg tystiolaeth am y cyfnod yn meddwl allwn ni ddim ond nodi'r posibilrwydd. Felly, ar y cyfan, bydd ni'n ffafrio'r cyfnod 1081 i 1092 a gyfer dyddiad wneud y newidiadau esgobol i Fuchedd Yale yng Caerdydd. Does dim awgrym yn y ffynonellau o'r 12fed ganrif ymlaen bod Caerdydd yn cael ei gweld fel eglwys esgobol na chwaith ei bod hi am gael ei gweld felly. Mae hynny o dystiolaeth sydd gyda ni am eglwysi Cymru yn yr Oesoedd Canol cynnar yn awgrymu bod llawer mwy o eglwysi yn cael ei ystyried yn eglwysi esgobol cyn dyfodiad y Normaniaid na wedyn. Bydd y dyddiad yn chwarter olaf yr 11fed ganrif ar 10 hefyd yn gyson ar hyn rydyn ni'n ei weld ym Fuchedd Padarn, Sant Padarn.
Testyn rwy'n meddwl oedd wedi cael ei gyfansoddi yn yr un cyfnod, chwarter olaf yr 11th ganrif ar ddeg. Yn y Fuchedd honno, rydyn ni'n gweld pwyslais tebyg ar statws esgobol Llanbadarn Fawr, a oedd fel Caergybi yn hen eglwys plas pwerus. Mae dyddio'r fersiwn hwn o Fuchedd Cybi i'r cyfnod hwn yn ddadlennol o ran dyddiad y Fuchedd wreiddiol, a oedd hyd yn hyn yn gwbl ansicr. Rhaid bod y fersiwn wreiddiol o Fuchedd Cybi o leia ychydig yn hyn na'r fersiwn esgobol, ac felly, os rydyn ni'n derbyn fy awgrymu, rhaid i fod yn bodoli erbyn 20 ola yr 11th ganrif ar ddeg. Mae'n bosib bod Fucheddiael felly yn mynd yn ôl i fersiwn o Fuchedd Cybi a gyfansoddwyd tua 1081 i 1092, a oeddwn ni dro yn seiliedig a Fuchedd wreiddiol a gyfansoddwyd ychydig yn gynharach. Serch hynny, mae sawl haen i'r Fuchedd fel y mae, ac mae'n amlwg wedi parhau i ddatblygu. Nid y cysylltiad ag eglwys Cybi Caergybi yw'r unig arf sydd gyda ni wrth geisio pennu dyddiad y Fuchedd a'r fersiwn hwn ohoni. O ran orgraff y iaith, mae Robert Davies yn amlwg yn gopïo llawysgrif ganoloesol, gan fod y testun Lladin yn cael ei fritho gan enghreiffftio'r sillafiad E am AE clasurol. Mwy arwydd o cael eto yw'r orgraff rai o'r enwau priod. Mae olion orgraff hen Gymraeg yn y enwau priod yn awgrymu bod y gangen honno'r Fuchedd yn mynd yn ôl i'r 12th ganrif neu'n gynharach. Ond ar y cyfan, orgraff Cymraeg canol sydd yn y Fuchedd, gan gynnwys y sillafiad AW am O, ddiacen, meilog, llibio, mywarog, C am C, ddechreuol, Cybi, cyngar, cennau, caffo, ag ar gyfer G, derbynol, meilog, mywarog, ac mae Y yn cael ei ddefnyddio am schwa fel arfer hefyd, Cybi, cyngar, cynfarwy er enghraifft, sy'n gyson y dyddiad tua'r cyfnod 1300 i 1500. Mae'n amlwg doedd Robert Davies ddim yn gyfrifol am y ffurfiau hyn. Does dim un enghraifft o ddefnyddio AW am O ddiacen yn y testunau Cymraeg roedd Davies wedi copïo yn y llawysgrif. Yn hytrach, mae tystiolaeth yr orgraff yn awgrymu roedd e'n copïo llawysgrif o'r cyfnod 1300 i 1500 oedd yn y pen draw yn tynnu ar lawysgrif o'r cyfnod hen Gymraeg cyn 1200. O ran ffynonellau, mae'r Fuchedd yn dangos dylanwad traddodiad Bonedd y Saint, wrth nodi mae Gwen oedd enw mam Cybi, a'i bod hi'n gyfnither i non mam Dewi. Mae Bonedd y Saint yn dyddio i'r 12th ganrif, ond mae'r manylion hyn yn llawer diweddarach, a does dim tystiolaeth bod y traddodiad yma yn bodoli cyn ail hanner y 15th ganrif, sy'n awgrymu dyddiad pur ddiweddar ar gyfer yr elfen hon o Fucheddiael. Felly hefyd mae'r liturgi ar ddiwedd y Fuchedd, dwi ddim wedi cael cyfle i dalu sylw iddo heddiw, yn debygol o fod yn ddiweddar gan fod yr ail antiffon yn debygol o dynnu ar segwent de Sancto Hieronimo. Mae'r segwent yma yn goroesi mewn llawysgrifau llyfrau printiedig o ail hanner y 15th ganrif ymlaen, ac mae'n cael ei chysylltu â thraddodiad esgobaeth Utrecht yn yr Iseldiroedd yn ail hanner y 15th ganrif. Ac rwy'n ddiolchgar athro Rosalind Love am dynnu fy sylw at hyn. O ran y liturgi felly, y tebygrwydd yw bod llawysgrif o'r cyfandir neu gopi ohoni wedi cyrraedd yn hawdur a bod y deunydd yn yr ail antiffon wedi cael ei godi ohono yn ail hanner y 15th ganrif. Gan ddwyn yr holl dystiolaeth ydi gilydd felly, dyma stemma codigwm sy'n dangos rhwng y hongliad o'r traddodiad testunol. Un dehongliad yn unig yw hwn ac mae sawl posibilrwydd arall. Yr hyn sydd gyda ni yn llawysgrif Yale yw copi modern cynnar o fersiwn canoloesol diweddar, o fersiwn esgobol o'r Fuchedd wreiddiol. Bod fersiwn Vespasian wedi teithio i'r De Ddwyren, does dim reswm dros feddwl bod Fucheddiael erioed wedi gadael Caergybi yn yr Oesoedd Canol. O ystyried y dystiolaeth rwy wedi thrafod, byddwn ni'n tueddu i feddwl mae fersiwn esgobol sy'n bennaf cyfrifol am y gwahaniaethau mawr rhwng Fucheddiael a Fuchedd Vespasian, a bod rhai newidiadau pellach yn ddiweddarach fel y sôn am fam Cybi, ond fel arfer, does dim modd bod yn sicr. Mae tebygrwydd Fuchedd Vespasian i'w gilydd a'r ffaith iddyn nhw rannu nodweddion megis a changhywir ac yn aml iawn orgraff enwau priod yn dangos bod nhw'n perthyn i'r un gangen dyw Fucheddiael ddim yn disgyn ohoni. Mae cymharu Fucheddiael yn awgrymu nad yw Fuchedd 2 yn ddibynnol ar Fuchedd 1,
ond yn hytrach bod 2 buchedd dysbeisiwn wedi datblygu o fersiwn cynharach, a bod buchedd un at ei gilydd yn debygol o fod ychydig yn debycach i'w ffynhonnell ac i'r buchedd wreiddiol. Model lleiafol sy'n cael ei gynrychioli gan y stemma. Mewn gwirionedd, bydd y sefyllfa wedi bod yn llawer mwy cymhleth, gyda dylanwad gwahanol gangau o traddodiad testunol ar ei gilydd, a llawer mwy o gamau o ddatblygiad testunol. Ond rwy'n gobeithio serch hynny bod y stemma yn dangos y prif berthnasau testunol. Dyma buchedd Cybi o lawysgrif Yale felly. Gobeithio mod i wedi dangos bod gan y buchedd hon llawer i ddweud wrthyn ni, am gwlt Cybi, am eglwys Caerdydd a'i hardal, am hanes yr eglwys gynnar a mwy diweddar yng Nghymru, ac am sut roedd bucheddau'r seintiau yn symud ac yn cael ei newid yn gynhyrchiol, yng Nghaerdydd fan hyn, ond hefyd yn llawysgrif Vespasian yn y De Ddwyren. Yn olaf ac yn bennaf efallai, mae buchedd Cybi o lawysgrif Yale yn dangos bod testunau sy'n goroesi mewn llawysgrifau modern cynnar yn gallu bod o'r pwys mwyaf i ni'r canol oesegwyr, ac yn wir i'r rhai sy'n astudio'r oesoedd canol cynnar. Rydyn ni'n gwybod hyn yn barod gan bod sawl testun enwog yn bodoli mewn copïau modern cynnar yn unig, ond falle byddai yn pwysleisio hyn ymhellach wrth ni barhau i chwilio ac ymchwilio i ehangu a dyfnhau yn gwybodaeth o'r Gymru ganoloesol. Tybed faint o ddestunau fel buchedd Cybi sy'n dal i heil llwch mewn llawysgrifau modern cynnar, heb i'r un ohonyn ni sylwi arnyn nhw. Diolch yn fawr iawn.